Ko Nicole Renee Wallace Cook tōku ingoa, a he uri tēnei nō Ngāti Kea, Ngāti Tuara, nō Ngāti Pikiao whānui. Ko wai tēnei, ana, ko Sunny Iwingaro Wharehinga tōku koroua i moe ki a Hana Eileen Wharehinga. Ka puta ko ā rāua tamariki, ana ko tōku kuia Audrey Waora Wharehinga te mātāmua. Ka moe tōku kuia ki a George Karamia Cook, ka puta ko ā rāua tamariki, ana ko tōku pāpā te pōtiki, ko George Ignatius Cook tōku pāpā. Ka moe ki toku māmā ana ko Mariska Wallace, he Pākehā, ka puta ko tēnei nā. Ko Nicole Renee Wallace Cook tōku ingoa, ko Ruiha rānei toku ingoa Māori. Kia ora. He hīkoi roa, ā, he, he hīkoi ā-wairua nei, ā, ā-wairua ā-tinana. Ā, i tīmata taku hīkoi ki taha o ōku kuia, ōku pou, ana ko Audrey Wilder Wharehinga me tōna teina, ana ko Miriama De Thierry. Ana i hinga ia i te tau katahi anō ka pahure. Um, yeah. Pai, pai, pai tēnei mahi i runga anō i taku noho tahi i waenganui i ōku kuia, taku whānau. Ā, i hoki atu ki Horohoro, nā reira, he pai hoki tēnā, i noho pūmau ēnei nā ki Ngāti Pikiao. Nā reira, ka hoki atu ki Horohoro ana i reira tau ai, tau ai mātou, i reira whakawhanake ai tā mātou kōhanga reo. Ā, me kī kia puawai wā tātou mokopuna ki roto i a Ngāti Pikiao, Ngāti Tuarua. Te Ara Tuapae he nui, he nui ngā āheitanga ki Te Ara Tuapae, ana, I runga anō i tā mātou whakawhanake i te kōhanga reo kua tīmata i me kī ruarua nā tamariki ana, kua piki anō ki tata 20 ināianei. Nā reira, um, ko tā mātou e nāianei, he whakapaipai, he whakakīnaki, he whakaātaahua i te kōhanga reo, kia kōhanga reo te tirohanga, kia Māori tā te āhua, kia Māori te wairua, uh, ā roto ā waho i te kōhanga reo. Um, he nui, he nui ngā uh, moemoeā uh, mō tō mātou kōhanga reo, ana ka tīmata tērā uh, me kī uh, ki tana āhua ā-waho, uh, he whakapaipai i ngā whare, te whenua, he papa tākaro harawa mō ngā katoa, kia pai ai mō ngā mokopuna, kia harikoa tā rātou hoki mai ki te kōhanga. Ko Te Ngaihi Wanikau ahau, ko au tētehi o te whānau e haere mai ana nō roto, nō te taha o Rotoaira, kei te pūtake o ngā maunga whaiāipo a Tongariro rāua ko Piha. Tēnā rawa atu koe. Nō reira, i haere mai koe, i kite au i tētahi o koutou kōtiro, ko wai tērā, he aha te tōna tohu i tēnei rā? Ko tētehi o ngā taumata o te whakapākiri, Engari kare, kare au tino mōhio he aha te ingoa o te tohu. Mōhio au ki tēnei, ko, ko te ingoa o te kōtiro o wahine, ko Lindsay Tāoho. Ko ia tētehi o ngā tamahine ka pērā ki te hukapapa ki te mārangai i waenganui i a mātou ko Ngāti Hikairo ki Tongariro. Ko te taha o tōna pāpā nō Ngāi Tūhoe ko Maunga Pōhatu. Ki a mātou nei te whānau o Tūkou, Pāpā Kai, ko Hikairo Marae, he tino, he, te, he nui te mihi mai i a mātou ki a ia mō, mō tana ngākau nui ki te whai tēnei tohu. Ahakoa ngā piki me ngā heke. Ko te wero mai i ahau ki ngā tangata katoa, kāre au e, e, e kite ngā tāne e whai ana i tēnei kaupapa. Ko tētehi tāne anake e tū ana ki te whakamau i tana tohu i tēnei rā. Ka aroha. Ka aroha mō ngā wahine e kawe ana i tēnei kaupapa hei whai oranga mō ngā tamaiti, engari kei hea te tāne e hikoi ana ki tō rātou taha. Tēnā rawa, āe, tika tonu wō kōrero. Ā, tāku noa te, te mīharo hoki, whakanuia hoki ko te, ā, te whare o te Heuheu, ā, i roto i ēnei whakahaere, kua, kua roa au e, e huri haere ana i nā korowaitana, he rawe ki te rono, anei anō nā whare āriki, ā, me te haramai o, o tō tātou nei kuia, ā, ki te hāpai tēnei, ā, noho tahi a Waiariki Tūwharetoa. He mihi hoki tēnei, oh, kei, kei te hoki aku mahara i ngā tau nui ake i te 30, tae atu ki, tata ki te 40. Mm. Ka tīmata te whakaaro nei i roto i Ngāti Tūwhare, te hiku, ā, te mātāpono o Tūwharetoa, ko ngā wāhine nei e kawe ana, ko ngaro atu nāianei, ko te rōpū haere o Tumu, mm. nō roto Ngāti Turumakina ko te kōhanga reo o Waihī. Ko Terewai Grace, tētehi atu kuia, tino kaha ki te, tino ngākau nui ki te hāpai tēnei kaupapa i waenga i a mātou. Ko tana whakapapa nō roto Ngāti Kōata, engari ka moe ia ki tētehi o te Grace whānau, arā, he wahine kuia o Tūwharetoa, ko Pare Malone tētehi atu, nō Te Teko. Ka huri ngā, ngā aku mahara ki te wā ka hīkoi te kuia mai i te nōta. a ko Whina Cooper, kia whakatuwhera ngā ara katoa, kia whakaohorere te kawanatanga mm -hmm. i ngā mamaetanga i roto i ngāi tātou te iwi Māori. Ko te wahine, ko te wahine, ko te wahine e kawe ana i ēnei kaupapa. Ko tēnei te mihi ki a rātou. He uri ahau, hoki ahau nō Tūrangitukua, arā, ko, ko Pihanga te kaupapa nui i runga i a mātou nō tērā taha. And i kite au ngā, te kaha o Pihanga i waenga i ngā wāhine. Kare au e kite te kaha o ngā tāne, ko te tauira, ko Tongariro ki a mātou. Tēnā koe te rangatira.